Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Okay, ready na sila for Allegri 1R. So sakto to bago i-submit. Vaccinated na sila. Kaya mga kaya-sir, ready na ba yung ibon nyo for this season? Win ko na sila mga KSF, mga kumakain na to 1 month old. Okay.